Nya kisahnya kan sabab cinta kalu masalahnya nah. Ya kalo? Hah? Sabab cinta. Pambicaraan kita ni kan masalah sabab cinta kalo. Ada semalam tu dulu nah. Ya. Cinta kepada diri, ya kalo? Ya kalo? Cinta kepada urang lain, tapi namun buliknya ka diri kita jua. Sabab yang kedua, cinta. Sabab cinta nah. Ya. Fi ahsani taqwim. Kamudian masalah lagi kita cinta akan anak. Ada kalu di hati? Ya kan? Kenapa jadi cinta lawan anak? Ini hukumnya cinta lawan diri jua. Pahamlah? Apabila aku mati, anakku gantinya. Iya kan? Iya kalo? Hah? Tujuan aku sumbahyang tu aja. Amun aku mati ada anak, anak ini sumbahyang pulang, aku ni dapat pahalanya. Iya kalo? Kan tiap-tiap urang dapat anak nang soleh, arti soleh itu beriman. Nang di dalam Quran itu, "Innal ladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi imanin." Nah, itu. Jadi kalau hadisnya begini, "Idza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min thalathin, shadaqatin jariyatin wa ilmin yuntafa'u bihi wa waladin shalihin yad'u lahu." Manusia apabila sudah habis umur, tidak ada lagi amalnya kecuali penerus daripadanya itu ada. Penerus amalnya itu ada. Atau kata-kata lain, masih di dalam beramal. Atau kata-kata lain, di dalam kubur tetap hidup. Ada tiga. Pertama, orang yang menafkahkan hartanya di dalam amal jariyah, artinya pekerjaan yang berlaku lama, seperti membikin sumur, airnya itu lama dipakai orang, diambil orang, seperti membikin jalanan umum, kan lawas orang memakai jalan itu, termasuk jambatan, seperti membikin langgar dan lain-lainnya, masjid, sekolahan, sekolah yatim dan apa. Ini walaupun si nang baamal jariah tadi dalam kubur, namun tetap amalnya itu berkelanjutan jalannya. Dalam kubur menerima terus-menerus urang ini. Sama lawan urang masih hidup. Pahamlah? Nang kadua, seseorang yang dibari Tuhan ilmu dan kawa pulang malajarakan ka urang lain. Misalnya kita balajar huruf alif atawa balajar huruf fa. Sesudah kita bisa membaca fa, kita lajarakan lawan siapa, kalon anak, kalon bini kah, membaca huruf ini nang kaya ini nah. Fa. Kalau asalnya jangankan bini, kita sorang menyambat pak. Itu kadada bahambus. Mbah sudah balajar, lalu bagus bacaannya. Fa. Falamma aslama. Lalu dilajarakan lawan bini, umanya, baca pang ikam. Lalu nang bini membaca, sayaqulus sufahaku. Ujar nang laki, Sayaqulus sufaha'u, nang bini urangnya cerdik. Lalu membaca aja, sayaqulus sufaha, pas menyambat panjang tadi. Nah, sabigi huruf nang dilajarakan ini, mati si laki, maka si laki tadi dalam kubur dapat terus, dapat terus kiriman tadi. Hanya sabigi huruf. Di sinilah duduknya Sayyidina Ali berkata, "Ana abdu man allamani harfan wahidan, in sya'a ba'ani wa in sya'a a'taqani." Aku ini adalah menjadi sahayanya bagi orang yang melajari aku sabigi huruf. Kalau diriku ini dijualnya oleh guruku, dimakannya duitnya, aku ridho. Sampai nang kaya itu Sayyidina Ali. Baru satu huruf. Ilmin yuntafa'u bihi. Apalagi malajari urang baistinja, nang asalnya cipui-cipui aja, lalu bisa baistinja tadi. Mati si gurunya nang malajari istinja tadi, dalam kuburnya tetap jalan pahalanya. Atawa malajari urang baudu, atawa malajari urang sembahyang, atawa katatiganya, atawa kaampatnya, mana malajari Fatihahnya, mana malajari cara-cara sembahyang nang lain dari Fatihah, mana udunya, mana napa istinjanya, mana mandi wajibnya, dilajari sahingga seorang nini bisa semunyaan itu tadi sempurna. Mati si guru nini, nah itu tetap amalnya jalan. Nang katiga, wa waladin sholihin yad'u lahu, anak yang soleh yang senantiasa mendoakan untuk ayahnya atau ibunya. Adapun kata-kata yad'u lahu ini laisa biqaidin, bukan menjadi qaid. Jadi pahamannya mintu aja, wa waladin sholihin ay waladin mu'minin. Habis. Asal anak itu beriman, jangan kafir, itu aja. Anaknya beriman, urang beriman sembahyang kalau. Nah, nang jadi kita cinta lawan anak ini kalau menyambung. Kalau kita dalam kubur, anak kita sembahyang masih hidup, kita ini seakan-akan sembahyang lagi. Lalu anak kita ini 10, 10 gantinya. Lalu cucu pulang 20, berapa gantinya? Buyut 30, berapa gantinya? Nah, ini Tuhan jadi maulahkan anak. Pasan kita, pahamlah, pasan kita kada pasan urang lain. Itu nang jadi cinta kepada anak. Jadi kalau kita mencintai anak karena itu, mencintai harta karena itu tadi, pahamlah, mencintai keselamatan karena itu tadi, mencintai kesehatan karena itu tadi, itu hukumnya cinta kepada Allah jua. Paham kada? Namun di dalam usul fikih kaedahnya sabuting aja. Min anna lil wasail hukmal maqasid. Nah, itu. Kan kita sebelum belajar fikih, belajar usulnya dulu, usul fikih. Kaedah-kaedah usul fikih. Ya kan? Min haitsu anna lil wasail hukmal maqasid. Demikian jua kita cinta pula kepada siapa tadi? Kepada kulawarga dan kepada kawan-kawan. Ya kan? Karena apabila kita ini meninggal, kulawarga kita dan kawan kita itu sekurang-kurangnya mendoakan. Kalau tidak, maadaakan upacara, baca Quran, Salawat, dalail, basasurungan makanan, khususan ila ruhi almarhum si Anu, ujar kakawanan. Keluarga pulang, nang di situ di sini datangan sampai manyaratus. Mulai seminggu dulu mitung hari, imbah itu lalu manyalawi, mamatang puluh, manyaratus, mahaul. Ada ngaran kitab ngarannya Mahkamul Arba'in. Itu dalil kita ahli sunnah wal jamaah mangarjaakan mulai maniga hari sampai mahaul. Mahkamul Arba'in ngarannya kitabnya. Di Ilir ada kitab itu tah. Di arwah Ranang Sahrani ini. Di Bangil ada Muhammad Serwani ada kitabnya itu tah. Amun di pasar kada ada orang berjual itu. Nah, jadi di sekolah Darussalam kada ada jua kitab itu. Jadi mun kita sekolah di Darussalam aja kada tahu di kitab itu tah. Nang dikhawatirakan lamun kada tahu kena lalu mendustaakan, menyalahkan gawian orang mamatang puluh. Padahal sorong kada bisi kitab dalilnya. Ma'tamul Arba'in, mim, hamzah, ta lawan mim, hanyar al-arba'in. Nah, jadi berarti kita ini memerlukan pertama diri, ya kah? Anggota tadi, keselamatan. Nang kedua harta, nang ketiga anak, nang keempat keluarga, nang kelima kawan-kawan. Samunyaan ini Tuhan maulahakan wasilah, jambatan untuk kita menghadap Allah. Paham kah? Lamun banyak bisi anak, berarti bisi rahmat banyak. Banyak bisi keluarga, berarti rahmat banyak. Banyak bisi kakawalan, berarti rahmat banyak bisi. Banyak bisi harta, berarti rahmat banyak bisi. Tapi tujuan kita tadi, wastona'tuka li nafsi, untuk menghadap Allah. Lalu belajar sifat 20 ini. Kita hendak menghadap Allah, sedangkan di dalam kitab bismillah. Arti bismillah dah, nyawa kada badaya upaya lamun kada unda nang menulungi. Itu kalau makna bismillah dah. Bi kana ma kan, wa bi yakunu ma yakun. Macam apa kita hendak menghadap Allah, sedangkan kita kada badaya upaya? Lalu timbul putusan si akal nang dipimpin oleh ilmu tauhid, ya kah? Ya kah? Ya kah? Bahwasanya nang menghadapi itu sebenarnya Allah yang menghadapi kita, bukan kita nang menghadapi Allah. Ini yang sebenarnya artinya pandangan hakikat. Mana sudah diulah inya untuk inya, mana dihadapinya pulang. Kadanya nang dihadapi nang model kayak ini pang, beduduk, beduduk ini sikung beduduk. Maksudnya dihadapinya itu artinya dita'allukinya dengan sifat-sifatnya. Nah, kudrat, ilmu, hayat sama basar ada ta'alluq. Ya kah? Kada tertinggal kita kena ta'alluqnya. Ya kalau? Ya kalau? Ilmu ta'alluqnya pada seluruh sesuatu, kita termasuk di sesuatu situ. Wajib, mustahil, jaiz, ya kada? Kita termasuk di situ di ta'alluqnya. Ya kalau kudrat, iradat, ta'alluq ta'sir. Ya kalau kita termasuk di sini, di mumkinat sini. Pahamlah? Itu artinya Tuhan menghadapi kita. Kada lamun nang Tuhan menghadapi itu artinya mbah kita sini, Tuhan ada di sini, mbah kita paling itu ada sini pulang. Adanya mintu pang. Nah, nang ini nah, nang caranya nang ini nah, hakikatnya ini nah, ada kita nang hadap, urang nang menghadapi sorang dengan cara nang kaya itu pahamannya menghadap tadi. Kawa memikirakan nang kaya ini setumat, insya Allah hati kita itu merasa gembiranya itu luar biasa. Nah, ini nang dimaksud farahun billah. Nah, gembira dengan Allah, kaya itu jalannya. Pahamlah? Farahun billah. Ini nang dimaksud ayat walladzina amanu asyaddu hubban lillah. Pahamlah? Nah, ini kita mengenai masalah tafsir Quran ini. Ya kalau, nah, ada ayat, "Duribat alaihimudz dzillatu ainama tsuqifu illa bihablim minallahi wa hablim minan nas." Di mana pun mereka berada, tetap di dalam kehinaan, terkecuali mereka itu melaksanakan hubungan dengan Allah dan manusia. Pahamlah? Kata-katanya hubungan dengan Allah pertama. Pahamkah? Kemudian hubungan dengan manusia yang kedua. Paham? Nah, ini pengertian yang sebenarnya, bahwa manusia ini adalah manusia yang menjadi lurung untuk kita berhubungan dengan Allah. Jadi bukan hablum minan nas semunyaan manusia sama sekali. Maling, perampok, itu dihubungi jua lah. Nah, hati-hati ulama-ulama nang katuju berbicara masalah ayat ini. Jangan salah mentafsirkan Quran, sebab ini kalam Allah. Harus kita belajar lawan nang ahli tafsir bujur-bujur. Sebab man fassara al-Quran bi ra'yih fal yatabawwa maq'adahu minan nar. Siapa mentafsirkan Quran seenaknya aja, itu adalah orang sudah menyediakan awaknya untuk masuk neraka. Jadi kalau manusia nang disuruh kita hubungi, paham kah? Nang menyebabkan kita ini mulia adalah manusia nang membawa kita kepada Allah. Maka tafsirnya hablum minan nas humul ulama. Jadi illa bihablin minallah wa hablin minal ulama. Sebab dengan adanya ulama kita kawa cinta kepada Allah. Lamun sidin kada malajari, datang di mana tahu dicinta lawan Tuhan? Mun urang bungul, kita kawali, kawali inya malajari kita jika cinta lawan Tuhan, inya bungul jua. Baapa kita berhubungan dengan urang itu? Kawalah kita sampai kepada hablum minallah. Nah, jadi annas di sini, annas nang membawa kita menghubungkan kepada Allah. Itu maksudnya. Jadi setiap orang yang berhubungan kepada ulama, nang membawa ulama ini kepada Allah, maka si kita nang menghubungi ulama ini tidak mendapat, artinya apa? Zillah. Nah, artinya tidak mendapat kehinaan. Tapi kalau dimaknai ayat ini berhubungan dengan Allah dan bermasyarakat, maling dikawali jua, perampok dikawali jua, kada bisa dapat napa? Kamuliaan. Tetap aja hina. Nah, jadi ini hati-hati, ini hati-hati. Nang ahlinya banar Guru Bangil, ahli banar. Nang sampai menangis sidin mendangar urang mentafsirakan habli minan nas ini, masyarakat semunyaannya lalu menangis sidin. Di mana Mana di sini itu pokoknya tafsir itu inya. Pahamkah? Nah, sama lawan atiullah wa atiur rasul wa ulil amri minkum. Ini hati-hati jua nih nang tuan-tuan guru nih. Atiullah, taat kepada Allah, wa atiur rasul, taat kepada Rasul, wa ulil amri minkum, dan ulil amri, urang nang manyampaiakan perintah Allah daripada golongan kamu. Siapa nang sanggup menyampaikan perintah Allah? Ulama. Oleh sebab itu tafsirnya ulil amri minkum ulama. Nih, itu nang wajib diapa, ditaati. Pahamlah? Nah, lalu ada hadis pulang memperkuat, ittabi'ul ulama. Nah, itu ada pulang Quran nang secara khabariyah bimana insya'iyah, innama yakhsyallah min ibadihil ulama. Itu bukan khabariyah, maknanya insya'iyah. Nang takut lawan Allah tu ulama, bahasa kitanya lah. Amun sudah tahu ulama tu takutan lawan unda, takut lawan unda hukumnya wajib, turutlah urang itu. Itu pahamannya, lalazimannya. Jadi jangan sampai ulil amri ditafsirkan lain dari ulama, jangan sampai hablum minannas ditafsirkan secara masyarakat umum, tidak. Sebab ini nang cagar membawa kepada hablum minallah. Manusianya itu nang disuruh dihabluni, dihubungi. Lamunnya habis sudah manusia nang ini, nah iya nang kita disuruh tak bauzlah aja sudah. Iya nang disuruh kita menyendiri aja sudah. Jangan mukhalatah lagi. Ada lagi hadis nang manangisakan arwah Kanang Sya'rani kan. Lah, nah. I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Ini nang manangisakan Guru Sya'rani pulang nang tadi guru panggil ayat tadi. Kerjakan olehmu dunia seakan-akan kita hidup selama-lamanya. Itu ujar si tuan guru ini. Di mana-mana nih, di khutbah, di mana-mana. Jadi masyarakat ini lalu mengejar dunia siang malam karena hadisnya ada. Wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada. Baamal akhirat seakan-akan isuk hari nyawa mati. Nang diambilnya nang tadi aja. Nang siang malam lah, jadi malam memikirakan dunia, siang melaksanakan. Sampai mati nang kaya itu aja. Sampai mati. Dunia aja nang diurus. Karena dalilnya i'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada. Padahal maksudnya nyawa bagawi dunia itu, ya kah, seakan-akan hidup balawasan, adalah urang nang hidup balawasan? Adalah? Kadada. Jadi lamun kadada urang nang hidup balawasan, sedang-sedang aja urusan dunia. Nintu artinya hadis nini. Bakarja akhirat seakan-akan nyawa isuk mati. Adalah urang nang isuk mati? Saling banyakan. Jadi hadis ini menyuruhakan majulah akhirat, dunia disedangi. Bukan hadis ini untuk memajuakan dunia, memundurakan akhirat. Jangan dibalik pahamannya. Ini nang sampai bangkak parut Guru Sya'rani tu, sampai meninggal gara-gara sidin katuju mendangar lawan urang nang babacaan-babacaan ini, tasalah memaham, tasalah memaham. Maka apabila nang membacakan ini hatibnya tasalah, nang mendangar ini umpat barataan. Anunya. Sama lawan nang tadi, nang hablum minan nas tadi. Nas nang mana garang dulu nang dihablumi, artinya nang dihubungi itu nang cagar mambawa kapada hablum minallah. Mun lain pada itu kada usah dihubungi. Fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin aja. Matian sudah nang ahli-ahli nang tuha-tuha tu, matian sudah. Adalah orang hidup lawasan? Kada ada. Artinya senang-senang macam itu. Kada balawasan jua hidup. Adalah orang mati isuk? Sering banyakan. Nang dalam parut gin mati banyak aja. Jadi artinya baimat akhirat, dunia kurang lebih mintu. Maksud dari situ kada lah nang mahimatakan nang manggulung langit nini. Sampai handak baulah stasiun di angkasa situ. Sidin badiam ya di masjid aja tadi, buncu aja guru salam di sini. Dangar orang baca khutbah, bawa hadis kena, lalu memaknai nang kaya ini, luput pada sarahnya, sakit hati nang tuha. Ada pulang kena nang membaca Quran, hatib nih, mentafsirakan nang kaya ini, ada nang ahli tafsir bujur, buncu duduk atau di belakang duduk. Nah, salah semasjidan jadi luput. Napa lamun balajar kah di surat habar, balajar di majalah, balajar di buku, macam apa? Kada tahu kisah ilmu alat, kada tahu kisah tujuannya ayat itu dan hadis itu. Jadi pahabisannya jar Guru Salami, yadzubu qalbul mu'min kama yadzubul milhu fil ma lima ra'a minal munkarat wa lam yaqdir ala taghyirihi. Itu. Kena lamun nyawa panjang umur, nah hadis ini nyawa manamuni kena. Nang kita tu hati tu pedih malihat kemungkaran marajalela. Kita ini jangankan handak lawan tangan, bapander aja kada wani. Pabila bapander, dipikirakan urang sudah. Pabila bapander masalah itu kan dipikirakan urang. Macam apa caranya supaya masuk penjara si pembicara itu? Ini nang mamadahakan nang bujur nah. Apa jalannya supaya masuk penjara? Lalu dicari-cari kesalahan lain, dihubung-hubungakan. Jadi hancur artinya hati urang nang baiman di akhir zaman, bagaimana hancurnya uyah di banyu. Uyah tu munnya kana luka, padih kada? Hah? Karena melihat nang kada senonoh lagi, sorong jangankan handak maampihi lawan tangan, baucap aja kada wani. Munnya baucap, kupiah kada sedang lagi. Napa artinya? Hah? Bangkak lihat dipukuli urang. Nah, kembali kepada masalah ini kita kembali dululah, bahwasanya cinta kepada Allah mempunyai jambatan. Mencintai jambatan kada tasalah. Ya kah? Min haitsu anna lil wasail hukma maqasid. Tujuan kita menghadap Allah. Hakikatnya Allah nang menghadapi kita. Kita ni merasakan aja. Untuk mencapai tujuan demikian, mahajatakan anggota, diulahakan Tuhan anggota. Anggota ini mahajatakan kasalamatan, diulahakan Tuhan harta. Gasan kasalamatan diri ini seperti rumah dan lain-lainnya, nang cagar kasalamatan. Termasuk aja karis dah. Hah? Sempana daun untuk keselamatan. Ya kah? Termasuk aja itu dah. Lamun naga runting jangan diharagu lah. Naga runting itu karis pabilanya ada di rumah kita. Kalau kena urang bahual di situ nah, urang nih bakalahi situ nah. Lo turun aja. Ini lawannya, ini musuhnya lagi. Oh, batapak udah ada. Artinya napa tak panasan. Itu naga runting dah. Nah, ada sebuting kawalnya lagi nang kada kawa diharagu besi dah. Raja Tumpang ngarannya. Ngarannya besi dah. Wah, itu kalau diharagu itu pokoknya mintuha lah kada managur, sudukah aja. Nah, panyarikan banar, panasan. Nang dicari itu ya saputar lok 13, lok 9. Nang khasiatnya supaya duit dah bakaraut naik ke rumah. Parajakian. Dah. Itu aja. Lawan mahabbah. Artinya urang tambah melihat lawan kita tu nah, maras urang melihat kita dah. Dah. Nah, itu ba'sun syadid. Mun takana nang ba'sun syadid nitu, ini apa sampana anu kijang? Napa khasiatnya ini? Nah, hadamnya ini, nah, bajajagawan. Nah, bajajagawan aja nih. Kada ada musuh, umat tu pang bisa ditampar. Ini bajajagawan aja. Yang lalu ada Tuhan maulahakan seseorang nang ahli hikmah, nang dilajari Tuhan rahasia besi, inya bisa manangguh. Banyak dijapainya besi itu lu bapadah aja, ujar besi, ulun anu ngaran, hadam ulun si anu ngarannya, tujuannya anu. Jadi ujar nang manangguh nih, kira-kira. Inya sidin kada alim jua kira-kira. Artinya nah, ngarannya anu, khasiatnya anu, minta kawa jadi kawan nih, minta. Jar guru sama anu nih, komplek. Sidin kan ahli banar di bidang besi. Nah, banyak anak ya nah. Ah, ini patak aja sini sudah nih. Ini patak aja patak. Maka saling urusan. Disuruh patak, patak. Sekalinya kada mau matak kesayangan. Lu gagilaan. Sudah dipadahakan patak, mantang ke kepala cagarnya. Nah, jadi takana nang ba'sun syadid, nang dicari nang wa manafi'u linnas pulang. Nah, lalu Tuhan maulahakan pulang lawan kita tadi, ya kah? Gasan kita nang mahadap Tuhan, nah, jahirnya kita kalau nang mahadap, jahirnya. Padahal hakikatnya tadi Tuhan nang mahadapi. Kita kada badaya. Diulahakan anak pulang, ya kalo. Imbahnya mati kita, inya kalu sembahyang, inya kalu baca Quran. Nah, itu anaknya kawin pulang kena, ya kalo. Nah, lalu cucu ini bisa pulang sembahyang, bisa baca Quran. Jadi nang dalam kubur ini apa ada? Nah, kipas lagi nah. Bisi anak, bisi cucu, bisi buyut, bisi minantu, nang mangirimi aja ke dalam kubur. Gitu pang tadi. Mangirimi Quran, sembahyang, mangiriminya. Han, amun takana bisi anak, naudzubillah min dzalik. Mah mati abah, dikiriminya biul. Biol dikiriminya biol. Nah, dikiriminya biol abahnya di kubur. Datang ke kubur, urang baca Quran, inya ke kubur kada. Nah, membawa. Mau napa ngarannya? Tahu napa ngarannya? Sentreng bas kada tahu. Iman di dada rasa malacung ujar. Bila hadapan kubur bapa nih. Bah, ini kada waladin solihin, ini kada. Lain. Kita ni berataan ada bisi bapa kalo, ada bisi uma kalo. Nah, bapikir-pikir ya, dimapa supaya abah lawan uma ni nyaman. Sorong ni pang iyanya. Untung banar arwah bisi anak jar. Ya kalo. Baca Quran aja gawian. Hah? Kada lah ya, takuya tabungkar kubur nah, artinya untung banar arwah bisi anak artinya. Ya kah? Baibadah. Nah, nang sikungnya kasian banar arwah artinya bisi anak. Tuh, tangkap polisi. Nah, hati-hati dah. Ya, anak nang soleh itu urang baiman. Datang baquran ke kubur abah. Atau model sahabat bahari nang di awal Islam bisa jua kita di rumah aja bacaan Quran, hadiahakan gasan arwah bapa nang di kubur. Bisa jua ngarannya ziarah sir. Macam apa ziarah sir? Nah, kita guris lawan jariji di hadapan kita minta. Kita di rumah guris lawan jariji di hadapan. Guris. Lalu hakikatnya mangguris ini kubur arwah bapa. Lalu kita baca doa arwah. Itu ngarannya sama lawan kita tu ziarah ka makam sidin. Dan kalau ada urang nang kasyaf, inya melihat bahwa si A ada di kubur abahnya. Karena wa innama likulli imri'in ma nawa. Karena almar'u ma'a man ahabba. Dalil-dalilnya cukup. Pak diguris di hadapan mintu nah. Lalu diyakinakan kubur Rasulullah. Lalu inya mahadap ka kubur Rasulullah. Urang nang kasyaf melihat ada di Madinah. Padahal inya di rumahnya aja. Nang dipandang Tuhan wa imamna yanzuru ila qulubikum, hatinya jua. Ziarah sir ngarannya itu. Kalau ziarah jahar, ya nang semotoran lalu tah. Datang ke situ nang, ibadallah, ji'nakum, qasadnakum, talabnakum. Ya, itu. Jadi artinya jangan dikira urang nang kada ke kubur kuitan itu kada jarah inya, jangan dikira. Sebab jarah itu ada dua, ada sir, ada jahar. Nah, itu maksudnya nang kita baca nih, wa kadzalika hubbuhu li aqaribihi wa asyiratihi yarji'u ila hubbihi li kamali nafsihi jua. Fa innahu yara nafsahu katsiran bihim, qawiyan bisababihim, mutajammilan bikamalihim. Fa innal asyira wal mal wal asbab al kharijah an kal janah al mukammil lil insan. Wa kamal wujud bal huwa mahbub bi tab'i la mahala. Fa idzan al mahbubul awwal inda kulli hayyin zatuhu wa kamalu zatihi wa dawamu dzalika kullihi. Habis. Wal makruhu indahu diddu dzalik, fa hadza huwa awwalul asbab. Ya kan? As-sababus tsani al-ihsan. Ini kisahnya kan sabab cinta kalau masalahnya nah. Ya kalo? Hah? Sabab cinta. Pambicaraan kita ini kan masalah sabab cinta kalo. Ada semalam tuh dulu nah. Ya. Cinta kepada diri, ya kalo? Ya kalo? Cinta kepada orang lain, tapi namun buliknya ka diri kita jua. Sabab yang kedua, cinta. Sabab cinta nah. Ya kan? Al-ihsan. Jadi mintu dere. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu lezat. Elok. Kenapa jadi cinta lawan sesuatu? Karena sesuatu itu elok. Nyawa kenapa aja jadi cengang banar mata ke situ? Ngapa bagus banar aja. Nah, iya kan. Ini awal sababnya, sabab cinta nah. Karena apa? Barangnya elok. Nang kedua sababnya, kada lamun elok barang itu kada elok, kada. Kada. Cuma barang itu, benda itu, ya kah, babuat baik lawan kita. Misalnya asi, buruk banar asinya, tapi anginnya nitu nyaman. Ada asi nang hanyar, tapi aruah-aruah macet aja. Pahamlah? Nah, ini karena inya itu ada babuat ihsan, babuat kebaikan kepada kita, mau tidak mau, karena kebaikannya sudah sampai, kita mesti cinta lawan seseorang itu, lawan orang itu. Nah, adakah urang nang elok selain dari Allah? Nah, ini putingnya pahabisannya. Adakah urang nang membuat baik selain dari Allah? Nah, ini kita tutup aja sudah, kita kunci aja langsung sudah. Umur kada tahu, mun diimit kalau kada sampai umur. Nah, itu. Jadi gur-gur sarapangnya nang elok itu Allah, nang babuat baik pun Allah. Lamun bangsa manusia nini baik rupa, rupanya nang baik ni nang maulah siapa? Allah. Berarti nang elok itu siapa? Nang maulah. Manusia memberi kita duit tang 200 juta, ya kalo? Nah, nang manggarakakan hatinya memberi kita itu siapa? Allah. Berarti nang babuat baik itu siapa? Allah. Nang ini, ini urang mati ni, mati lawas. Jar Abu Nawas. Ada kisah Abu Nawas kalau jar kisah. Bapasan nih bawasiat, mun unda mati, kalambu nang buruk nang hibak batahi umanan ini aja nah ulah kapan kena. Ada kalau kisah kaya itu. Jadi imbahnya dikapan lawan nang kalambu ambutut nang sudah bahibak lawan pang pijit nitu. Mungkar Nakir datang manakun, "Man rabbuka?" Siapa Tuhannya? Ujar Abu Nawas, "Ulun mati lawas," jar. "Mana buktinya?" jar Mungkar Nakir. "Kapan ulun," jar, "buruk." Kisah banar aja pang lah. Kisah. Bahari balajar fikih, kapan itu kada perlu bahanyar-hanyar. Ya kalo? Apalagi larang. Mintu kisahnya ta. Lalu timbul kisah ini. Kisah ambutut. Bahari. Apa belajar fikih bahari masalah kapan. Nah, jadi sabab kedua jadi cinta, urang itu berbuat baik kepada si kita. Pahamlah? Fa innal insan abdul ihsan. Oh, karena manusia ini tunduk melewat kebaikan orang. Iya kah? Hah? Ya kah? Tunduk melewat kebaikan orang. Kalau nang babuat baik ini urangnya urang baik, kita tunduk kepada urang baik. Lamun nang manyurung ni duit ngini urangnya urang nang kada baik, kita tapaksa mandukung nang kada baik. Puas haja kada lah? Handak lagi tambahi? Kada paham jua, guringan ai sudah kita. Nya kita ini mesti terpengaruh dengan kebaikan orang. Nah, kalau urangnya soleh, kita terpengaruh kepada kesolihannya melewat bariannya. Nah, inilah nang disebut oleh Nabi, ni'mal malus saleh lirrajulis saleh. Wa qad jubilatil qulub ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asa'a ilaiha. Ini sudah menjadi tradisi, samunyaan hati manusia jatuh cinta kepada urang nang selalu berbuat baik kepadanya dan merangut lawan urang nang selalu berbuat jahat kepadanya, ya kan? Ha? Jangankan manusia, kucing aja gin paham. Siapa nang rajin membari lawan inya iwak, digiringinya aja, maka bisa menjilat ke batis nih. Kucing kita sudah. Tapi kalau siapa nang rajin membawaakan pemukul, si kucing tu jauh-jauh meluncat sudah. Kucing aja sudah tahu inya. Nah, lalu kita jangan lupa, kalau sudah dua macam ini adalah penyebab cinta. Pertama, karena elok, karena langkar, bungas, cantik. Tak ada yang cantik selain dari Allah. Kalau sabab cinta itu adalah sosial, tak ada orang yang sosial selain daripada Allah. Ini menurut pandangan ugama. Malaysia aja nih ada. Ham nyamannya lah. Nyamannya teh munnya berikit nih nyaman banar. Nyaman kali pang. Kada kawa lagi mamandang, kan nyaman tu pang sudah. Maka munnya tarasai nyaman itu pang. Uma. Tahu lagi ya. Kada kawa bapander lagi ya. Nyaman ma'rifat ini. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma la taj'al li fajirin alayya yadan fayuhibbahu qalbi." Nah, ya Allah, urang-urang fasik itu jangan sampai inya itu mambari ulun, kena ulun taturut lawan kafasikannya, tunduk lawan inya. Ini doa Nabi. Lawan siapa sidin berdoa? Lawan Tuhan. Nah. Isyaratun ila anna hubbal qalbi lil muhsin idtirarun la yustata'u daf'uh, wa huwa jibillatun wa fitratun. Ini satu bayangan kepada hati itu cinta kepada orang yang berbuat baik secara otomatis. Idtirar itu otomatis, kada bahajat pikir. La yustata' daf'uh, nang kada kawa ditolak-tolak. Iya kah? Sampai ka kucing kali. Ya, tepaham. Wa huwa jibillatun wa fitrah. Dan cinta hati kepada orang yang berbuat baik itu adalah tabiat insting. Tahu insting? Insting itu kanak-kanak keluar di parut, lalu nangis langsung belajar aja. Nah, itu insting bahasa Inggrisnya. Nah. Bujur kali. Nah. Jadi kita ni kemasukan Inggris jua lah. La sabila ila taghyiriha. Kada kawa diubah-ubah. Tinggal lagi ini penentuan iman. Ya kan? Apabila iman kita tadi memandang bahwa nang babuat baik ini Allah, ke mana cintanya? Oleh sebab itu ucapan alhamdulillah, kadada alhamdulil suanang, kadada. Ya kan? Padahal nang datang ke rumah kita membawa tarung sebabul suanang. Kalau pang alhamdulillah suanang, kadada alhamdulillah suanang, kadada alhamdulillah. Melawan suanang ni ya paling-paling thank you. Itulah sudah salah-salah. Cukup aja. Nah, barang thank you. Terima kasih. Kebetulan tangki bakul isi kayu. Syukran ujar Arab. Bah, kalau sudah pandangannya sampai kepada Allah, melihat catnya bagus, ingat nang bagus itu Allah. Iya kah? Hah? Hah? Melihat pulang semen datang saapa semotoran, suratnya untuk bantuan bangunan Langgar Ar-Raudhah. Pandangan hati nang mangirimi semen ni Allah. Ni iman aja lagi nih. Lamun bangsa si motor nitu maantar semen, coba pacul bannya, suruh bajalan, anjurakan nyawa situ sekumpul, kawalah. Kada kawa itu memadahakan la haula wala quwwata, itu nyata, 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 nyata banget deh. Lamunnya dintu lo kok. Kada ada nang paling nyaman selain daripada ma'rifat, mulai di dunia sampai di alam barzakh. Ini pelajaran bangil nih. Kada ada nang paling nyaman di dunia sampai di barzakh selain dari ma'rifat. Nang paling nyaman kada ada dua, di dua tempat ini. Paham lah? Hah? Nah, kena di padang mahsyar itu kada ada nang paling dekat selain dari memandang keelokan Allah. Yauma nahsyurul muttaqin ilar rahmani wafda. Kan mulai di kubur di barzakh menuju padang mahsyar, menuju rahman. Ya, jadi urang bahari itu belajar banar, urusan ma'rifat itu belajar banar. Bah sudah belajar lawan guru ini, ujar guru ini habis sudah kaya unda. Ka lain pulang belajar ma'rifat. Habis sudah nang kaya unda, ka lain pulang. Ma'rifat tu pang nang dilajarakan supaya nang jangan tadinding-dinding dah, ya lah. Wa bihadzas sabab qad yuhibbul insan al ajnabiyya alladzi la qarabata bainahu wa bainahu wa la ilaqata. Nah, karena tadi sabab kedua tadi, ya kan? Oleh sebab itu banyaklah manusia nang kadada hubungan kulawarga. Tapi kenapa jadi bacacinta? Ya kan? Karena hubungan ihsan tadi. Kada handak hadisnya, tahadau tahabbu. Tahadau tahabbu. Wa hadza idza huqqiqa wa raja'a ila sababil awal. Tapi Tapi nang ini lah, nang kisah babuat baik ini sabab cinta nang kedua. Lamun kita halusi ini, tabulik kaya nang tatambaian tadi jua. Ya kan? Napa tatambaian? Yaitu elok. Ya kan? Yaitu sifat elok. Daripada keelokannya minta zat itu sifat jamal, di bawahnya ihsan. Berarti ihsan ini sebagai bukti bagi sifat jamal. Jamal ini sebagai bukti bagi zat tadi. Itu lagu bahari teh, mengaji bahari teh, tulis nang kaya itu. Fa innal muhsin man amadda bil mal wal maunah wa sairil asbabil muwassila ila dawamil wujud wa kamalil wujud wa husulil ghuduz allati biha yatahayyatul wujud. Illa annal farqa anna a'dha'al insan bil mal wal mahbubatun li anna biha kamala wujudi wa hiya ainul kamal al matlub. Habis. Fa ammal muhsin falaysa huwa ainal kamal al matlub, lakin qad yakun sababan lahu kat tabib alladhi yakun sababan fi dawami sihhatil a'dha. Fa farqun baina hubbis sihah bainahu apa wa baina hubbit tabib alladhi huwa sababus sihah. Nah, lalu antara urang cinta lawan kesehatan badannya, ya nah. Nah, sedangkan kesehatan badan ini Tuhan maulahakan jambatan sehat itu adalah dokter. Jadi hati kita ini cinta jua kepada dokter, ya kah? Ya kah? Dasarnya karena cinta lawan sehat. Tapi kalau dihitung, ditimbang, mana dua banyak, cinta lawan kesehatan, lawan cinta lawan dokter? Jelas tabanyak cinta lawan diri, kesehatan tadi, daripada cinta lawan dokter. Buktinya, apabilanya sudah sehat, kita kada mangiau dokter lagi. Dokter pun apabila sudah melihat, sudah sehat, ujarnya silahkan pulang. Pasien nang lain pulang masuk. Ya kan? Nah, jadi itu ada perbedaan lah antara si nang tatambaian tadi, ya kan? Lawan sabab nang kedua ini ada perbedaan. Walhasil Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadiakan apapun kepada manusia ini adalah untuk supaya manusia itu nyaman menghadap kepada Allah. Ya kan? Baik artinya anggota maupun keselamatannya, harta, anak, keluarga, dan kawan-kawan, dan lain-lainnya. Itu semuanya adalah supaya kita ini nyaman menghadap Allah itu nyaman. Kitanya aja lagi mau kah menghadap Allah, kitanya aja lagi. Apalagi jar. Wat tabib mahbubun la li dzatihi bal li annahu sababun lissihah. Wa kadzalikal ilmu mahbubun wal ustadz mahbubun walakinnal ilma mahbubun li dzatihi wal ustadz mahbubun li kaunihi sababal ilmil mahbub. Nah, sama lawan kita cinta lawan ilmu, itu ilmunya itu nang kita cintai. Adapun guru kita cintai jua, cuma cintanya kita lawan guru mestinya kurang. Ya kah? Sebab nang kita cari di kaya guru tu ilmu. Ya kah? Buktinya limbahnya tamat. Ya kah? Limbahnya tamat, riwayat gurunya namanya tamat. Tamat dia jua. Nah, itu. Ya, kalau bahasa kasarnya itu tadi pang, lupa kacang daripada tadinya kulitnya apa, lupa kacang daripada paman. Sebab nang menanam kacang ni paman. Kalau lupa kacang daripada kulitnya, itu biasa. Bah, rami banar sudah, lamun sudah kamana aja maandak mata kada sing lupaan lawan Tuhan. Napa aja nang didangar kada sing lupaan lawan Tuhan, nyaman tu pang dah. Bisi duit kalu sebabnya banyak, ya setriliun lah, sedang aja itu, kada jadi masalah itu. Yang penting hati senang dulu, habis ada. Kesenangan itu andaknya di ilmu faknya ma'rifat, bukan ilmu fak nang lain. Habis. Wal ustaz mahbub li kauni sabab al ilm al mahbub, ilm al mahbub, wa kadzalika at-ta'am wa syarab mahbubun wa dananir mahbubatun, lakin at-ta'am mahbubun li dzati wa dananir mahbubatun li anna wasilatun ila at-ta'am. Bujur jua lah. Urang ni katuju handak makan nasi samin. Ya kan? Nah, itu duit kalu nang dikasihinya dulu. Hah? Duit dikasihinya. Mbah manukar saminnya, itu kalo, nukar raginya, itu kalo, barasnya, nah, susunya pulang, bawangnya, macam-macam ya kalo urang maulah nasi samin itu. Ayamnya, nah, itu nasi salik, nasi salik. Jadi kita itu mau tidak mau apabila handak makan nyaman, duitnya ada dulu, iya kalo. Cuma kita mencintai duit ini kada sama lawan mencintai makanan. Nang kita tuju tu makanannya, bukan duitnya. Oleh sebab itu, seumuran manusia nih kada pernah kesulitan duit. Iya kah? Ada kah nang pernah kesulitan duit? Kada pernah, sebab inya kada makan duit. Kalau kesulitan ayam, rancak aja. Iya kan? Nah, sorang seumuran kada bisa kesulitan duit. Mun kada makan duit jua. Wa dananir mahbubatun li anna wasilatun ila ta'am, fa idzan yarji'ul farqu ila tafawutir rutbah, banar aja. Wa illa fa kullu wahid yarji'u ila muhabbatil insan nafsahu. Fa kullu man ahabbal muhsin li ihsani fama ahabba dzatahu tahqiqan bal ahabba ihsanahu. Wa huwa fi'lun min af'ali law zala zalal hubbu ma'a baqa'i dzatihi tahqiqan. Walau naqasa naqasal hubbu walau zada zada. Wa yatatarraqu ilaihi ziyada wan nuqsan bihasabi ziyadatil ihsan wa nuqsanihi. As-sababus salis an yuhibba syai'a li dzatihi la li hazzin yanalu minhu wara'a dzatihi. Ada sesuatu nang dicintai itu memang bendanya itu nang dicintai, bukan ada sampingan lain. Nah, hadza huwal hubbul haqiqi al-baligh. Nah, inilah nang bujur-bujur cinta sejati. Ya, nah. Kan mintu tadi, nah. Cinta pertama karena elok. Cinta kedua karena pemberiannya. Ya kan? Cinta ketiga tidak memandang keelokannya, tidak memandang pemberiannya, tetapi karena dirinya. Nah, ini nang cinta nang bujur-bujur, nah, cinta sejati. Jadi Tuhan ya nih maulah manusia nih, diulah Tuhan manusia berataan. Nah, limbah sudah diulah nitu, lalu ditakuni Tuhan, "Eh, nyawa siapa?" "Ulun hamba pian." "Nang nyawa kasihi siapa?" "Pian." Suara bulat, kada ada lonjongnya sama sekali. Ya nih. Lalu Tuhan baulah surga. Baulah surga lah. Imbahnya melihat ke surga 99 persen. Cintanya tadi sudah beralih ke surga. Jadi 100% aja nang tetap lawan Allah Ta'ala. Kada asli lagi cintanya. Anu terpengaruh lawan surga. Ujar Tuhan, ya kada unda nih maulahakan surga, nyawa nih kada baiman. Jadi nyawa baiman nih karena surga banar aja. Jadi urang ini bintangnya itu sedikit aja. Kada banyak bintangnya, ya bintang satu lah aja, atau secoret aja. Ini. Lalu nang 100% ini nang tetap lawan Tuhan. Tuhan ulahakan neraka pulang. Mbahnya melihat siksa neraka, nang satu ini bagi 100% pulang. 99% karena takutan lawan neraka pulang. Nah, seperti itu. Ujar Tuhan, jaka kada unda ulahakan neraka nih, nyawa nih kada taat lawan unda. Jadi nyawa taat ini dorongannya karena takutan neraka, kada asli jua. Dua kali sehari. Tinggal ini nang lawan Tuhan aja nih. Kada tahu surga, kada tahu napa neraka, tetap lawan Tuhan. Diulahakan Tuhan dunia pulang. Dan nang sisa ini terbagi pulang 100 pulang. 99 matanya ke dunia pulang. Daripada pangkat, daripada macam-macam lah dunia dah. Daripada kursi buruk lah, atau kursi nang terbakar. Bahkan tuh DPR kita kan terbakar. Di mana duduk lagi terbakar. Nah, badiulahkan dunia 99% pulang. Tinggal lagi 1% nang lawan Tuhan. Utuh nini. Ujar Tuhan lawan nang nini, ikam ini aku ulahakan surga, kada hiran-hiran jua teh. Aku ulahakan neraka, kada hiran-hiran jua. Ulahkan dunia, kada hiran-hiran jua. Napang teh maksud andika? Oh, Tuhan tu urang Kandangan aja. Eh, kada. Ini nang mengesahakan banar bahasa Kandangan. Mun Tuhan tetap laisa kamitslihi. Dina. Jadi ujar Tuhan, napa maksud andika? Jawabnya nang nini, wa innaka lata'lamu ma nurid. Apa nang ulun kahandaki, jelas saja lawan ilmu pian. Kada perlu ulun membuka rahasia ini, pian tahu aja saja. Kalau nang kaya itu jar Tuhan, nyawa ini kada karena surga, kada karena neraka, karena apa? Takut lawan neraka, kada mahandaki surga, kada mahandaki keduniaan. Nyawa mahandaki unda, iya kada? Nah, terserah pian tadi pang menilai, mun jar pian handak lawan pian aja, terserah pian. Nah, kalau begitu nyawa ngarannya cinta karena unda sejati. Lalu kapada urang nang cinta sejati lawan unda, unda datangkan bala nang labih besar dan labih banyak daripada gunung-gunung nang ada di dunia ini. Sanggup kada menyandang bala ini? Lawan ini. Apa jawabannya ini? Ujarnya menjawab berataan. Lamun bala itu pian nang maulahnya, ulun menerimanya dengan sukacita, ya Allah. Nah, ujar Tuhan, antum ibadi haqqa. Nyawalah nang bujur-bujur hamba unda 100%. Jadi urang tu kada sing ampihan dapat napa? Dapat bala. Kan bala tu mangsa tertib majzi, seperti bala bakar. Artinya, nah, begini saja bala itu. Kada putus-putusnya. Cuma inya itu kada memandang bala jua. Nah, di sini duduknya perkataan Sultanul Aulia, "Innama arafal bala man arafal mubli," ujar Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Urang nang tatawa mandapat bala, itu urang nang mamandang nang manurunakan bala itu kakasihnya Allah. Wa hadza huwal hubbul haqiqi al-baligh alladzi ainu haddihi. Hadza huwal hubbul haqiqi al-baligh alladzi yusaqu bidawami wa dzalika ka hubbil jamal wal husni, fa inna kulla jamalin mahbubun inda kulli mudrikil jamal, wa dzalika li ainil jamal, li anna idrakal jamal fi ainul ladzah, wal ladzah mahbubatun li dzatiha la li ghairiha, wa la tadhunna anna hubbas suwar al jamilah la yutasawwar, artinya kada diterima akal, illa li ajli qada'i syahwah wa qad tajad. Fa inna qada'a syahwah ladzatun ukhra wa qad tuhabbu suwarul jamilah li ajliha. Wa idraku nafsil jamal aidan ladzidun, fa yajuzu an yakuna mahbuban li dzatihi. Wa kaifa yunkaru dzalik wal khadratu, sayur-sayuran, wal ma'ul jari mahbub la liyushrabal ma' wa tu'kalul khadrah au yunal minha haddun siwa nafsir ru'yah, ya kan? Kalau kita tuh ada bisi, ya kan, taman, taman, di sana ada pulang air-air mancur. Bukan air mancur itu kesenangan kita tadi untuk meminum, tidak. Cuma kita melihat itu senang. Bukan artinya kambang-kambang itu tadi kita gembira hati untuk kita petik, kita makan kambangnya, ada jua. Cuma mbahnya membuka mata melihat kambang itu, melihat air mancur itu, uma hati ketawa lagi gembira. Nah, ya kan? Karena di situ Allah tajalli dengan jamalnya, dengan keelokannya itu tadi. Kalau di ilmu kedokteran tuh perlu banar bisukan tuh melihat yang hijau-hijau tuh untuk napa jar? Mata. Ya kan? Supaya mata itu jangan tapi sikap rusak, jangan melihat yang hijau-hijau. Bajalan tak perlu jua jar bisukan itu jar, supaya jangan lumpuh. Sebab apabila lumpuh kada kawa bajalan. Ya lah, sudah tahu nanya. Jadi ujar sidin, wa qad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'jibuhul khadrah wal ma'. Ikam tahu kah? Rasulullah tuh hobi memandang anu taman-taman itu. Hobi Rasulullah memandang air-air mancur itu. Itu hobinya Rasulullah. Mun di Jakarta, Tanah Bata, Taman Nini ngarannya. Taman Nini. Iya kah? Iya kah? Nini. Ai, nang maulahnya Nini itu kan. Wah. Ayah tangga Nini. Nang maulah tu Nini. Ujar bupati Nini nang maulah. Ujar gubernur mama. Ujar kita datu. Rasulullah tu ketuju melihat nang hijau-hijau. Ada ayatnya itu, fasihu fil ardi. Ada itu di surah Siyahah. Jadi ada guru itu, apalagi guru tasawuf itu menyuruh murid-muridnya itu siyahah, berjalan ke padang. Di padang itu kan banyak rumput-rumput, berjalan di hutan banyak rumput-rumput. Nah, itu siyahah ngarannya. Nah, di situ ada kena sungai-sungai. Mun katutukan bajalan-jalan itu kan panas. Lalu ada sungai, banyunya bersih. Bah, duduk di situ, kata lagi, basah sapanggal burit nih. Kunjurakan batis, banyunya mendosor sini. Ya Allah, kata lagi. Takamih nih kada merasa lagi. Daripada nyamannya di situ. Hah? Apalagi pulang ada punai di atas kapala. Sinapang angin ada, begitu tek, nah. Makhluk Allah Ta'ala. Makhluk Allah Ta'ala taguling. Nah, itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita tahu sudah, nah. Artinya Rasulullah itu nang paling sidin katujui itu khadra, yaitu sebangsa anu taman-taman, bunga-bunga itu. Wal maul jari, dan banyu nang mengalir. Wattiba'us salimah qadiyatun bistizdadi nazar anwar wal azhar wal athyar al madiyah al alwan al hasanah an naqsi al munasibah lisyukri. Hatta annal insan la tanfariju anhul humum wal humum bin nazar ilaiha la li talabi ardin wara'an nazar. Sampai-sampai urang nang sakit hati, ya kalo, imbahnya melihat itu hilang sakit hatinya. Ada apa rahasianya di situ? Padahal kalau bajamu ramuan Madura kadada apa kada, tapi imbah melihat itu kenapa hati itu hilang, anu nang sigar lalu. Padahal di hutan tu ikam bajalan uyuh, guring kada kawa, samut sibak. Tapi kenapa hati gembira banar? Di padang itu nah lah bajukung nah lah, ai panas, tahu kah ikam? Biarnya ba anu jua tu nah basaraung, panas matahari ini kan menumbuk ka banyu. Nah, panasnya banyu numbuk ka muha, tetap hirang jua muha. Ya, lalu betapal talon pupur barastah, betopeng, betopeng. Ibarat ateng. Duduk aja di jukung tu nah, pinggang sakit kalu tah. Lampu kadada, hujan pulang. Tapi ya Allah, banyak sudah sandarakan jukung. Nah, nasi kuning tiga bungkus milap-ilap. Harayan mun di rumah saparapat bungkus saja, ya Allah. Mau sudah dibawa ke Padang, kenapa jadi nyaman banar nasi bungkus itu? Padahal sudah dingin nih. Sudah dingin nasinya. Kalau nang di rumah tu panas-panas. Nah, karena rupanya anu lah, ada rahasia Allah di Padang itu, ada rahasia Allah di, ya apa, di hutan itu ada rahasianya. Ada rahasianya. Kadada dilihat urang nang di Padang tu nang sakit hati kan, kadada. Lihat aja lah ikam bajalan ke Padang. Ada kah urang sakit hati di Padang tu? Kadada. Kadada. Aja ini tuh menancap jukung lah. Lalu misalnya anu, apa ngarannya tu, karam jukungnya tah, ya tatawa aja inya. Hah? Tawa aja ya. Padahal iwak pang ya habis, umpannya habis jua. Ya kalo? Hah? Rokok pang jangan rokok, nitu basah. Apalagi rokok, ada kisah lagi. Tatawa aja inya, kenapa inya tahu? Kadada musuh. Ya kanya ada jukung lain yang merujuk lah kita. Jadi kada ada yang merujuk-rujuk, inya sorong. Seorang diri, sangang orang ja orang bahari. Kadada musuh. Nah, iya nang lalu Datu Kalampayan itu katuju, tah, iya kah? Namanya sudah anu-anu sidin talalu menyubarang. Ka mana tah? Urang bujur bepang namanya. Subarang Astambung. Pingaran, nah, dari Pingaran situ kebon. Situ sidin. Kebon lah. Imbah itu kena sidin pulang, sidin pulang ke Sungai Tuan pulang. Nang jadi di ngaran Sungai Tuan itu kalau ada sungai di tangah-tangah situ, sidin umpat bagawi maulah. Mula ukaran gawi ni kada mun serongonan, ada nang ngesakan tungkat sidin jar dijalanakan sidin, lalu jadi sungai, kandut banar dusta banar tu kan. Cuma sidin tu umpat jua bagawi manabuk, lalu disebut Sungai Tuan, artinya sungai nang Tuan Syekh Muhammad Arsyad umpat manabuk di situ. Nah, itu. Satungai Tuanan itu tahu lah ikam, sikung aja umanya. Bini sidin sikung aja. Nah, Tuan Palung. Ya kalu, Guru Masdar. Nah, sidin ni kawin lawan Tuan Palung. Juriat nitu nang samunyaan nang Sungai Tuan nitu. Ya itu sikung bini aja. Ayo. Berapa buah langgar di sana? Untungnya Datu Kalampayan, kiriman datang terus kalu ta. Coba ikam malam-malam situ, malam Arba kah, malam Ahad kah, bajalan ka Kalampayan tu, ada aja di rumah siapa kah, di langgar mana kah urang baca maulud Habsyi nih. Jadi datu dikubur dapat kirim waladin solehin yad'u lahu tadi. Nah. Di Berau ta pulang bilang handak saparapat Berau ta juriat Kalampayan aja. Padahal kada banyak, sikung aja ikam ta, Datu Ali Junaid aja nang dikirim ke sana jadi kodi. Cuma sidin ni pambinian, sidin ni pambinian. Banyak anak situ, juriat situ banyak Berau itu. Berau tu lawan Dalam Pagar bahari bilang kadada lainnya. Ya katahlilannya, ya apanya, apanya, apanya. Bakas nang mambawa arwah Datu Ali Junaid Berau, anak Qadhi Haji Muhammad Amin Pangarun, anak Mufti Jamaluddin, anak Maulana Syekh Muhammad Arsyad. Nah, itu. Datu Ali Junaid Berau jar urang. Di Berau sidin, di Berau situ mulai di Balikpapan sampai ka Berau situ. Nah, bakayu. Nang tukang kayu ini kan kalapa namanya. Nang di laut, nang dilalui ini hutan. Sidin lihat ini pina kalaparan ini. Ada itu nah batang, batang nih, batang. Singgahan sini dikit sini, singgahan ya naik situ, mbah naik di situ. Bapajam pang di sidin nyawa nih dulu, bapajam-pajam dulu nyawa lawan tukang kayu nih. Bapajam nang tukang kayu, bapajam buka pang mata, saperahan ada di atas batang tadi panas-panas nasi samin. Nah, tahu berapa kah warnanya, anam kah, tujuh kah, lapan kah, ampat kah, kada tahu. Napa ada tukang kayu tadi, nah, ada lagi tadi makan. Pokoknya anu, arwah Datu Ali Junaid Berau ni karamatnya itu nampak banar. Pabila sidin handak ada, napa aja handak ada. Wallah. Kisah Datu Haji Muhammad Ali Junaid Berau. Kemudian apa lagi tadi? Nah, wa kullu husnin wa jamalin fala yakhlu idraku an ladzah wa la ahada yunkiru kaunal jamal mahbuban bitab'i. Fa in sabata, apabila sudah lawan kita itu kada ragu-ragu lagi. Itu bahasa Arab sabata, sabit. Artinya sudah mantap, sudah. Annallaha jamil. Nah, ya kah? Nang elok itu siapa? Allah. Kana la mahalata mahbuban inda man inkasyafa lahu jamalu wa jalalu. Kapada urang nang makrifat kapada Allah, kada boleh tidak. Nang paling nyaman di hatinya hanya Allah aja. Paham kah? Ya kah? Nah, karena memandang keelokan Allah terus-menerus di hatinya, lalu urang ini tidak ada lagi bersifat duka kita. Hanya gambira terus. Nah, inilah yang disebut dalam Quran, lahumul busyra fil hayatid dunya wa fil akhirah. Sebelumnya itu, ala inna auliya Allah la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahumul busyra fil hayatid dunya fil akhirah. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innallaha jamilun yuhibbul jamala. Allah Ta'ala itu mempunyai keelokan dan Allah Ta'ala pula suka lawan apa-apa nang elok. Nah, minta. Jadi ada sahabat datang kaya Nabi. Takutan nih, bapakaian hanyar. Bapakaian baagak nih takutan. Ya Rasulullah, jar, ulun nih takutan banar bapakaian bagus-bagus kalu pina ria. Kalu pina ria. Jadi kada wani ulun pakaian nang bagus-bagus, nang batambal-tambal aja. Rasulullah bersabda, innallaha jamilun yuhibbul jamal. Lamun urang Mesir kampungan membaca, innallaha gamilun yuhibbul gamal. Nya jim tu jadi ga. Gamal. Lamun urang Hadramaut Ulaiti membaca, innallaha yamilun yuhibbul yamal. Jim tu jadi ya. Jadi bahari ada urang Arab datang di Yaman, di Martapura sini. Patuh lawan Tunji Jamal, Tunji Jamal kasiangan. Bahari tu kan kadada pang lagi nang model wayah ini, jambatan kadada, nang kelotok itu kadada, kan jukung ja. Jadi jar Arab nih, hayy Yaman. Yukun. Artinya Haji Jamal bawakan jukung. Minta. Hayy Yaman yukun. Al aslur rabi' fi bayani maknal husni wal jamal. Sekarang kita memasuki pembicaraan apa sih yang sebenar-benarnya elok itu. Rupanya ada jua elok nang kada bujur lah. Kalau bahasa kitanya, ada elok nang asli, ada elok nang tiruan. Jadi ini supaya dapat kena memisah mana nang tiruan, mana nang asli. Nah, dan apa hubungan antara tiruan lawan nang asli? Ini pembicaraannya kaina. Nah, berhubung waktu jua lah nang memisahkan kita, sampai di sini aja dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan batin dan zahir kita, dan mudah-mudahan kita ini tetap di dalam ibadah, mati di dalam syahadat. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب كل عمل يقربنا إلى حبك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.